Enw fi yw Gerallt a fi'n Technolegydd Bwyd yn Canolfan Bwyd Cymru. Yn ysgol nes i Chemistry, Physics a Maths, wedyn nes i prifysgol i studio Chemistry. Nes i lot o gwaith quality control yn ffactorïoedd bwyd, wedyn penderfynais i apply am job hyn os fi'n licio helpu factories bach mas. Mae bob dydd yn wahanol, so un dydd gallai fod mewn fan hyn MPD gwaith i cwmnïs fel wneud ice cream, caws, iogurt, neu gallai fod off-site a helpu pobl gyda site design, neu os mae problemau gyda nhw yn y ffactri. Peth gorau beth yw'r swydd, mae bob dydd wahanol. Gallai ni wneud gwaith fan hyn, gwaith getre, wneud labelo, nutritional ingredients list, neu gallai ni mynd off-site i helpu cwmnïoedd mas. Os maen nhw'n moyn fod yn food technologist, byddwn ni'n gweud mynd i university i studio either food technology neu gwyddoniaeth. Mae dros 500 cynhyrchwyr bwyd yn Cymru. Hoff bwyd fi yw hufen iâ.